Hey, hello. Aji tu pure Sema la style pra banai kena sathi khan ke khilai tu. Tahan kam te jaise. Kunba working te jaise, kunba duty jaise. Thik moi la style pra banai na khilai tu de. Aro utu sabji banai ase, itu boil kuri kena sukai na rakhibo. Etu bi chuka tu iman letra ase. Sapha nai, kali porsun tu banabole ase chuka bi. Chuka phata phati hoile bi mongso ase de. Pure Sema style. Semi style pra banai na sukai dibo etu bi. Aro akhon alo te tak banai na khabo. Sukai na. Acha. Yate thik banai ase de etu. Etu moi la sathi etu bi ahi kena ase. Apni bi banabo la? Sob jai na apni banabo na? Apni bi phom la style pra banai na khilai dibi aji to. Chala. Hoile bi tattoo tu dise de. Bhal ase, moi bi maru. Kot pra marise apni to? Dimapur te. Dimapur te? Bishi sundor ase to, aro apni complexion to boga howa pra na. Bhal dikhi to. Bhal dikhi ase. Moi bi ekta mari kena ase hoile bi bhal na dikhi to. Aro etu, moi etu bhal pra banai kena dibo sathi khan ke. Cha, pas singa khan hali dise. Etia tu almost hoi ase, paki ase. Piche te kha time te bi dikhai dibo moi. Iman solid hobo de. Aro bishi deri piche te mangso khabole ase moikhan. Thik pra khabole ase aji to. Aro bahar te boil kurina. Etu ekta suka la daba te hali kena thaka bi dikhai de. Etu khan boil kurina rakhi dise moi. Etu boil na kurile gundai jai to. Etu pra boil kuribo, ena kurina 3 din 4 din nishina tak sukai na rakhile to solid hobo. Sob te bi milibo to. Khola lote, akhonya lote, anishi lote, tai ekla alu hoile bi ekdom solid hobo. Chalo, etu kha time te bi dikhai dibo de. Bye bye.